Bondowoso gencar cegah PMK lewat vaksinasi mencapai 45.226 dosis hingga September 2025. Vaksinasi ditujukan pada hewan ternak sapi, kambing, dan domba. Edi Purnomo, Kepala Subkoordinator Kesmafed Bondowoso, menyatakan PMK yang merebak pada 2022 pernah dinyatakan wabah darurat nasional. Namun sejak 2023, PMK berstatus tertular. Apakah upaya ini cukup menekan penyebaran PMK di Bondowoso?